Таудың итәгендә ике күл уртаһында матур башҡорт ауылы бар, йырым шуның хаҡында. Ата бабамдың нигеҙе, тыуған йорт, тыуған нигеҙ. Шаулы баласаҡ илендә барыбыҙ да бер тигеҙ. Был минең тыуған ауылым, гүзәл Ҡанлы-Төркаем. Ашҡынып ҡайттым үҙеңә, йырым бүләк итәйем. Күңелем тартып торғанға, йәнгә яҡын ғәзиз һин. Матур гүзәл тәбиғәтең, бәхет илдәренә тиң. Ике тапҡыр йәшәмәйбеҙ, күрешәйек һәр ваҡыт. Онотмай тыуған ерҙәрҙе, ҡайтайыҡ ваҡыт табып. Яҙған йырым бүләк булһын тыуғандар дуҫтарыма. Йәнгә яҡын ғәзиз ерем, гүзәл тыуған яғыма. Был минең тыуған ауылым, гүзәл Ҡанлы-Төркаем. Ашҡынып ҡайттым үҙеңә, йырым бүләк итәйем. Күңелем тартып торғанға, йәнгә яҡын ғәзиз һин. Матур гүзәл тәбиғәтең, бәхет илдәренә тиң. Был минең тыуған ауылым, гүзәл Ҡанлы-Төркаем. Ашҡынып ҡайттым үҙеңә, йырым бүләк итәйем. Күңелем тартып торғанға, йәнгә яҡын ғәзиз һин. Матур гүзәл тәбиғәтең, бәхет илдәренә тиң.